הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת עירובין דף פ"ד. יעצט האבן מיר נאך פיר שורות אויף דף פ"ג עמוד ב'. אונז האמיר געהאט אין די גמרא די פריערדיגע דף אז ווען ס'איז דא א פלאץ צווישן צוויי חצירות, א פענסטער, א גריב, א טיר, אויב ביידע צוזאמען באנוצן זיך אויפן זעלבן אופן, איז טאר מען נישט טראגן דארט שבת, מען דארף מאכן א עירוב, ביידע חצירות. אויב איז עס צו איין חצר בנחת און צו איין חצר איז עס נישט בנחת, געב איך עס פאר דעם וואס איז בנחת. למשל, אויב איז עס צען טפחים הויעך פאר ביידע, דארף מען א עירוב. אויב פאר איינעם איז עס צען טפחים, פאר איינעם איז עס ניין טפחים, געב איך עס פאר דעם וואס איז ניין טפחים. האט די גמרא געהאט א שאלה וואס טוט זיך אז פאר ביידע איז עס נישט בנחת, פאר איינעם איז עס בשלשול און פאר איינעם איז עס בזריקה. און רב זאגט ביידע זענען אסור און שמואל זאגט אז שלשול איז תשמישו בנחת. פרעגט די גמרא תנן אונז האבן געלערנט. כ'מיין פרעגט די גמרא, ברענגט די גמרא א ראיה, ביידע, לאמיר זען, תנן אונז האבן געלערנט אין די משנה, אנשי חצר ואנשי מרפסת, ששכחו ולא עירבו, זיי האבן נישט געמאכט קיין עירוב ביידע צוזאמען, יעדער האט געמאכט א עירוב פאר זיך, איז כל שגבוה עשרה טפחים, יעדע זאך וואס איז הויעך אין די חצר, לאמיר זאגן האסט אזא שטענדער אינעם חצר, צען טפחים הויעך, איז שייך למרפסת, פחות מכאן לחצר. איז יעצט קא סלקא דעתך, וואס הייסט מרפסת? מאי אנשי מרפסת דף פ"ד, בני עליה. קוק די פיקטשער אין בעק פון עוז והדר, זייער וויכטיג. אז, ס'טייטש אזוי, די מענטשן וואס קומען אראפ פונעם פונעם מרפסת דארפן צוויי מאל גיין, דארפן גיין צוויי מאל סטעפס. איינמאל קומט ער אראפ פונעם עליה ביזן מרפסת מיט מיט טרעפ. דו זעסט? דו זעסט די פיקטשער? הערסטו יענקי? אין די הוה אמינא האט מען געמיינט, אבער מ'רעדט נישט דא פון א פון א א א חצר, און דו האסט דא א מרפסת א אביסל א צען טפחים און גלייך א טיר. ער דארף נאך אויך אראפקומען פון אויבן מיט טרעפ נא. ומאי קרי להו פארוואס רופט ער עס אנשי מרפסת? ווייל דקא סלקי במרפסת, זיי גייען ארויף צו זייער טיר, עכט וואוינען זיי אויבן אויף א שטאק, זיי גייען ארויף צו זייער טיר דורך א מרפסת. אלמא זעה איך דאך פון דא כל, סאו קומט אויס ווער נוצט די מרפסת? די די חצר דארף איז עס בזריקה וואס איז צען טפחים, און די בני עלי' איז ווייטער בשלשול. און מיט דעם אלעם זעה איך פון דעם אז וואס? לזה בשלשול ולזה בזריקה נותנין אותו לזה שבשלשול איז לכאורה איז א ראיה, א ראיה צו וועם? צו שמואל, און א קשיא אויף רב. זאגט די גמרא ניין, כדאמר רבינא אזוי ווי רבינא גייט ענטפערן באלד א אנדערע זאך לגבי בור און א סלע וואס הויעך צען טפחים, ענטפערט רבינא אז ס'רעדט זיך, מ'רעדט זיך נישט דא פון א בני עליה, מ'רעדט דא פון מענטשן מיט מרפסת מענטשן, ביי זיי איז עס תשמישו בנחת גראד, נישט זיי דארפן שלשול, לאותם הדרים במרפסת, נישט עליה, קוק די פיקטשער. איז במילא קען איך ענטפערן הכא נמי לאותם הדרים במרפסת, אבער רב וועט קענען האלטן אויב איז דא דא טאקע מענטשן פון עליה וואס זיי איז תשמישו בשלשול, איז טאקע אפשר ווער זאגט אז מ'געט עס טאקע פאר די מרפסת? נו פרעגט די גמרא אויב אזוי אי הכי אימא סיפא, וויאזוי וועסטו איינזעצן די סוף פון די משנה? פחות מכאן, אויב איז עס ווייניגער ווי צען טפחים איז עס לחצר. כ'פארשטיי נישט. פארוואס לחצר? אמאי פארוואס לחצר? ס'איז דאך עס לזה בפתח ולזה ולזה בפתח הוא. נישט קיין שלשול, גארנישט! אויב די מענטשן וואס וואוינען אויפן מרפסת און די מענטשן וואס וואוינען אין חצר, און די גאנצע זאך איז ווייניגער פון, פארוואס ווייניגער ווי ניין טפחים געסטו עס פאר די חצר? פאר ביידע? די גמרא איז טאקע גערעכט. דאס וואס שטייט אין די משנה אמאי לחצר מיינט טאקע צו זאגן אף לחצר. אבער פאר די מרפסת אויכעט. הוה אמינא האב איך געמיינט אז מ'רעדט דא פון בני עליה איז דאך עס לחצר. ניין, אף למרפסת שניהם אסורין. און הכי נמי מסתברא ס'מוז אזוי זיין ווייל מדקתני סיפא סוף משנה שטייט במה דברים אמורים ווען זאגסטו אז מ'געט עס פאר די מרפסת די אלע הויכע זאכן ווען ס'איז בסמוכה ווען ס'איז נאנט צום מרפסת אבל מופלגת אויב איז עס ווייט פון מרפסת אפילו גבוה עשרה טפחים אפילו ס'איז הויך צען טפחים זאג איך אז וואס גייט עס לחצר וואס מיינט לחצר? מיינט אבל אויב איז עס נישט נאנט צום מרפסת איז צען טפחים גייט לחצר וואס? אילימא לחצר? וואס לחצר? ושרי? אמאי, עס קען דאך נישט זיין אז ס'זאל זיין אז ס'זאל זיין מותר. ברשותא דתרוייהו. ווייל ביידע ווארפן עס. ס'איז נישט נאנט צום מרפסת, סאו דארפן זיי דארפן עס ווארפן, און די חצר ווארפט דאך עס אויך ארויף, אלא מאי וואס מיינט פשט אין די משנה מען געבט עס פאר די חצר? אף לחצר, און ס'מיינט טאקע צו זאגן שניהם אסורים מ'דארף מאכן א א עירוב צוזאמען, ס'איז הכא נמי די זעלבע זאך דא, ווען ס'שטייט מהו לחצר אז אויב איז עס ווייניגער ווי צען טפחים לחצר איז אף לחצר, איז טאקע שניהם אסורים, און שמע מינה האט טאקע געדרינגען אז די ווארט אין די משנה לחצר מיינט אף לחצר, על כל פנים. ס'איז נישט קיין, מ'קען זאגן א ראיה צו שמואל און רב קען זאגן ס'איז נישט קיין ראיה צו שמואל. מ'גייט פרובירן צו ברענגען א ראיה פון א אנדערע חלק פון די משנה. תנן אונז האבן געלערנט קוק. חוליית הבור, האסט א חולי הבור, והסלע, און א שטיין שהן גבוהין עשרה וואס איז הויך צען, פאר וועם געסטו עס וואלווי? למרפסת, יא? און מ'מעג מטלטל זיין פונעם גריב און פונעם חוליא, פונעם סלע, נאר צום מרפסת. וואס טוט זיך פחות מכאן, אויב איז עס ווייניגער ווי צען טפחים, זאג איך אז וואס? לחצר. נו, און די גמרא האט פארשטאנען דא, דא רעדט מען דאך וואס? העלא? די זעלבע ראיה ווי פריער. מען רעדט דא פון וואס? מענטשן וואס וואוינען אויף עליה, אויף א שטאק, נישט אויף מרפסת. סטעפס ארויף פון די חצר צו א מרפסת, און פון די מרפסת נאך טרעפ ארויף צו עליה, נו קומט דאך ווייטער אויס, די מענטשן פון עליה זענען דאך מער ווי צען טפחים ביזן ביזן סלע, מיט דעם אלעם זאגסטו אז וואס? ס'גייט פאר די בני עליה ווייל ס'איז זייער גייט בשלשול, נו האב איך א ראיה צו שמואל אז ווען ס'איז דא מענטשן וואס נוצן עס בזריקה, איז דא מענטשן וואס נוצן עס בשלשול. אמר רב הונא ניין, איך קען זאגן אז ס'רעדט זיך דא אין די משנה מרפסת מיינט אותם הדרים במרפסת, גראד אריין פונעם מרפסת איז דא א טיר, נישט במילא איז דאך פשוט אז מ'גייט צו די מרפסת. זאגט די גמרא דא שטימט עס אבער נישט ווייל תינח סלע, כ'הער נישט? לאמיר זעהן, תינח סלע, כ'פארשטיי זייער פיין סלע. במילא זאג איך אז וואס געב איך זיי די געב איך פאר פאר די מרפסת פאר זיי איז עס בנחת ווייל די סלע קומט אן צען טפחים הויעך איז דאך עס איז דאך עס פאר זיי בנחת און די אנשי החצר דארפן צו קומען בזריקה אבער ווען ס'קומט צו א בור מאי איכא למימר די בור איז דאך אראפ יא? קומט דאך אויס אז צו די מרפסת איז עס נאך מער, נאך ווייטער, נאך ווייטער, יא? א רגע, סאו וויאזוי נוצן עס די מענטשן פון די חצר? פארוואס בזריקה? זריקה און שלשול, דא דארף מען אריינווארפן דעם דלי העכער דעם חוליא, הא? סאו האב איך א ראיה לכאורה בפירוש צו שמואל, אפילו וועסט מיר ענטפערן א תירוץ אז זיי וואוינען במרפסת, העלא? א בור איז שלשול. און פארוואס נישט פאר די חצר יענקי? פארוואס איז עס בזריקה? פארוואס ווארפט ער, ער דארף דאך אויך, די חוליא קומט ארויף? די חוליא קומט ארום. אמר רבי יצחק בריה דרב יהודה, ניין, איך קען נאך אלץ ענטפערן הכא בבור מלא מים עסקינן, עס קומט אויס אז עס איז פול מיט וואסער ביז די אויבן פון די חוליא, קומט אויס. איז לויט אויב וואלט ווען געווען שלשול ולזה בזריקה וואלט געווען וואלט טאקע רב געהאלטן אז וואס? וועט די משנה טאקע האלטן אז ס'איז אסור, נאר דא רעדט מען אז ס'איז אנגעפילט מיט וואסער, ממילא די די מענטשן פון די מרפסת האבן ווייטער בנחת. פרעגט די גמרא אבער למעשה והא חסרה, למעשה והא חסרה, ווען מ'גייט שעפן וואסער גייט דאך ווערן באלד שלשול. ענטפערט די גמרא, מען קוקט אויף די אנפאנג, כיוון דכי מליא שרי, איינמאל ווען ס'איז אנגעפילט אנפאנג שבת, איז עס לזה בנחת, אפילו כי חסרה נמי שריא. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אדרבה פארקערט, כיוון דכי חסרה אסירא, פארוואס זאגסטו נישט איינמאל ס'פעלט עט זיין בשלשול, איז אפילו ווען ס'איז אנגעפילט זאל מען אויך אנקוקן ווי ס'גייט שוין ווערן אויסגעליידיגט, כי מליא נמי אסירא. אלא דאמר א אנדערע תירוץ, אלא אמר אביי הכא בבור מלא פירות עסקינן, אז ס'איז אנגעפילט מיט פירות גייט גייט נישט ווערן אויסגענוצט שבת, פרעגט די גמרא וואס הייסט פירות פירות נעמט מען אויכעט, והא חסרה, רעדט דא פון טבל, מ'מוז איינזעצן די משנה וועגן דעם טאקע, במילא אז ס'גייט נישט אז ס'גייט נישט זיי גייען נישט נוצן די פירות, במילא דייקא נמי דקתני דומיא דסלע, אזוי ווי א סלע, א שטיין ווערט נישט ווייניגער במשך שבת. וואס? שמע מינה, נישט קיין ראיה צו שמואל. פרעגט די גמרא דעמאלט וואס פעלט אויס צוויי, בכלל וואס פעלט אויס צוויי, ולמה לי למיתני בור ולמה לי למיתני סלע, פארוואס קענסטו נישט זאגן נאר סלע אליינס, זאג מיר צריכא, ווייל דאי אשמעינן סלע, אויב זאגסטו מיר סלע, וואלט איך געקענט זאגן ווייסט פארוואס סלע איז שייך פאר די מרפסת, ווייל דליכא למיגדר איך האב נישט מורא אז ס'גייט ווערן ווייניגער לאמיר זאגן. אבל בור דלוגזא איך האב מורא דזימנין דמליא פירות מתקנין וואס טוט זיך אז ס'וועט זיין אנגעפילט מיט מיט גוטע פירות דאס מיינט אין וואס מ'קען יא נוצן שבת עט דאך עס ווערן ווייניגער עט דאך ווערן א בחינה פון שלשול ממילא וועל איך שוין זאגן אפילו אפילו ווען ס'איז דא טבל און נאך נישט טארן צריכא וויל טאקע לאזן הערן. גייט די גמרא ברענגען נאך א ראיה פון א ברייתא תא שמע אנשי חצר כ'האב א ברייתא אנשי חצר ואנשי לוד שכבו בלא עירבו. יעדער מאכט א עקסטערע עירוב פאר זיך, אויב צוזאמען נישט מאכט קיין עירוב, אנשי חצר משתמשים בעשרה התחתונים, די אונטערשטע צען טפחים פון די וואנט, ואנשי לוד משתמשים בעשרה העליונים, די אויבערשטע. כיצד? זיז, שטעקט זיך ארויס אזא אזא אזווי א פארטש, א שעלף אינדרויסן פון יוצא מן הכותל, למטה מעשרה שייך לחצר, למעלה מעשרה שייך לעליה. ווי זעה איך דאך פון דא אז וואס? זעה איך פון דא די אונטערשטע עשרה טפחים איז שייך פאר די חצר און די אויבערשטע פאר די עליה, הא דביני וביני די מיטן איז לכאורה אסור פאר יעדעם, פארוואס? ווייל זיי דארפן מאכן שלשול און זיי דארפן מאכן זריקה, זעה איך לכאורה א ראיה צו רב אז ווען ס'איז לזה בשלשול ולזה בזריקה איז אסור, ווייל דו רעדסט דאך נישט פון די מיטן. זאגט די גמרא ניין, אמר רב נחמן הכא בכותל תשעה עשר עסקינן, סאו מ'רעדט דא פון א פון א וואנט וואס איז נאר דא ניינצן, ס'איז בכלל נישט דא קיין מיטן, וזיז יוצא ממנו, קומט אויס למטה מעשרה לזה, כ'הער נישט? למטה מעשרה איז לזה בפתח ולזה בשלשול, פאר די חצר איז עס ממש אזוי ווי אין פנים אריין, און פאר אים איז עס לשלשול, למעלה מעשרה איז לזה בפתח ולזה בזריקה, במילא קענסט מיר נישט דא זאגן עפעס א מעשה פון לזה בשלשול ולזה בזריקה. פרעגט די גמרא תא שמע, כ'וועל דיך ברענגען א ראיה פון דעם, שתי גיזות תיראי זו למעלה מזו, האסט צוויי פארטשעס איינס העכערן צווייטן. זאגט רש"י שתי גזוזטראות דאס איז די משנה פון גזוזטרא שהיא למעלה מן הים, ב' זיזין בולטין מן העליה שעל שפת הים. האסט די פיק האסט די פיקטשער? זאג איך אז וואס? עשו לעליונה אויב האסטו געמאכט א מחיצה פאר די אויבערשטע צען טפחים, כדי אה, וויאזוי ארבעט עס? מ'שטעקט ארויס א ברעט פון פון א פארטש, פון א הויז, מ'מאכט א לאך, לייגט אראפ מיט א שטריק א פייל, און ער שלעפט ארויף, ער וואוינט ביים וואסער, אזוי שלעפט ער ארויף, אויב האסטו געמאכט מחיצה'לעך אויף אראפ פון צען טפחים, האסט די פיקטשער? מאכט נישט קיין פיקטשער? עשו לעליונה ולא עשו לתחתונה, זאג איך שתיהן אסירות עד שיערבו, ביז ביידע וועלן מאכן א עירוב צוזאמען. הא? ער האט געמאכט מחיצות לעליונה, אבער ולא עשו לתחתונה. שתיהן אסירות, זאגט רש"י שתיהן אסירות למעלה מפני שרשות שתיהן שולטת בו, מה שעשה אותה מחיצה בשותפות. נו וואס די קשיא, אלמא זעה איך לזה בשלשול, לזה בשלשול, די אויבערשטע פארטש איז בשלשול, יא? די תחתונה. דארף מען דאך צוריק ארויפווארפן דעם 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 ניין צוריק אויף ארויף. ס'איז לזה בשלשול ולזה בזריקה. כ'הער נישט. יא. ער געבט ארויף צוריק די וואסער אויף אויבן, יא? קוק די פריערדיגע רש"י, ב' גזוזטראות זו למעלה מזו ואינן מכוונות זה על זה, אלא משיכה זו מכנגד זו בתוך ד', ואתא לעליונה הנקב, אויבן איז דא א לאך, והמחיצה, מיט א מחיצה, ולא אתא לתחתונה. ובשבת זורקין בני תחתונה דלי שלהן על מחיצת העליונה. אה, ער האט נישט די לאך, קוק. האסט ארויס די פיקטשער? קוק, עטס קוקטס נישט. יא, יעצט נאווען מיר עס איז אפגערוקט צען טפחים. די אויבערשטע, ער האט געמאכט א שיינע פאטענט, א לאך אינמיטן, מיט פיר, מיט מחיצות ארום און ארום פון צען טפחים, ס'הייסט אויב עס גייט אראפ ביז אונטן, סאו ער מעג ביז אראפ גיין. זיי דארפן ארויפווארפן זייער אמפער. נו זעסטו פון דא שטיין, כ'הער נישט. לזה בשלשול ולזה בזריקה שתיהן אסורות. קוק אריין אין די ברייתא, אין די משנה, שתיהן אסורות עד שיערבו, דארף מען מאכן צוזאמען. א ראיה צו רב, זאגט די גמרא אמר רב אדא בר אהבה, איך קען זאגן בבאין בני התחתונה, זיי גייען ארויף מיט א לייטער דרך העליונה למעלות, ועולין בסולמות דרך עליון למעלות דלתרוייהו בשלשול. ביידע זענען שלשול, במילא אז ביידע זענען שלשול איז שוין אויך אסור לויט שמואל. שמואל זאגט לזה בשלשול ולזה בזריקה געב איך עס לזה בשלשול. אביי אמר, אביי זאגט כגון, איך קען זאגן אנדערש, איך קען עס אפפרעגן אנדערש, דקיימא בתוך עשרה דהדדי. שאין זאגט רש"י שאין עליונה גבוה מתחתונה עשרה. ואף על גב דאכתי לזה בקשה ולזה בנחת הוא, ווייל שיש מקצת זריקה עם השלשול. כ'הער נישט. לא תקשי, דטעמא דהכא לאו משום תשמיש אלא משום דכיון דבגו עשרה דהדדי קיימי אין רשות שלישית לזו בלא זו. פארשטייסט? יענקי, די גאנצע זאך ולזה תשמישו בנחת ולזה תשמישו בקשה, ס'מוז זיך אן, ס'מוז זיין כאטשיג א אנדערע רשות. אז ס'נישט דא קיין צען טפחים, לאמיר זאגן א חצר וואס איז, א חריץ איז ניין טפחים, פאר זיי איז עס ניין טפחים און פאר זיי איז עס אכט טפחים, זאג איך נישט לזה תשמישו בנחת לזה תשמישו בקשה. די גאנצע זאך הייבט זיך אן אז ס'איז צוויי רשות'ן. קומט אויס, יא אבער למעשה וואס זאגט די תנא? די תנא זאגט שתי גזוזטראות זו למעלה מזו, אסור לעליונה ולא לתחתונה. קענסט זאגן וואס א חילוק, אסור לאחת ולא אסור לשניה, שתיהן אסורות. רעכט, ולא מיבעיא קאמר. לא מיבעיא אסור לתחתונה, אז דו מאכסט א מחיצה פאר די אונטערשטע ולא אסור לעליונה דאסירא, ווייל דכיון דבגו עשרה דהדדי קיימי אסרן אהדדי. אפילו אז מ'מאכט פאר די עליונה ולא אסור לתחתונה, וואס די חידוש סלקא דעתך אמינא איז אויך אסור, סלקא דעתך אמינא כיוון דלזה בנחת ולזה בקשה, וואלט איך געקענט זאגן ליתביה לזה שתשמישו בנחת קא משמע לן ניין, כיוון דבגו עשרה קיימי אסרן אהדדי. כי הא דרב נחמן אמר שמואל גג הסמוך לרשות הרבים, א גג וואס איז נישט וואס איז סמוך לרשות הרבים, ס'איז נישט ס'איז נישט ארומגענומען מיט חצר פון ביידע זייטן, יא? און דו האסט א מרפסת דארט, איז צריך סולם קבוע להתירו, דארף זיין סולם קבוע צו מתיר זיין דעם גג. פארוואס? אויב דו האסט נישט קיין סולם, זאג איך אז וואס? אז אלס די רשות הרבים גייען דאך דורך דארט, ממילא זיי לייגן אראפ זייערע חפצים ווערט עס א חלק פון זיי. איז סולם קבוע אין? סולם ארעי איז געדרינגען לא. מאי טעמא? לאו משום דכיון דבתוך עשרה דהדדי קיימא איז אסרה הדדי. זעה איך פון דא אז איינמאל דו האסט נישט קיין אפגעטיילטע רשות פון צען טפחים, קוק די פיקטשער, האסט א פיקטשער? כ'הער נישט. א רגע, און מיט א לייטער? כ'הער נישט. יא אבער דו זאגסט דאך אז ס'איז בתוך עשרה קיימא אסרה הדדי, ניין? וואס טוט די לייטער יעצט? הא? איינמאל ער לייגט אראפ א סולם רש"י, גלי דעתיה דסלקיה לגג מכח רשות הרבים ואי ניחא ליה לאשתמשי ביה. מתקיף לה רב פפא ודילמא ברשות הרבים מכתפין עליו באקומתא וסודרא. אפשר רעדט זיך עס שרגילין לתת עליו בחול קבעין ומפולת ותשמיש ניחא. הרגיל להם משאו קל כזה ואף על פי שאין שאין ראוי להם לכתם משא כבד. וועגן דעם אסר'ן זיי, נישט אלץ אז ס'איז נישט הויך צען טפחים, על כל פנים מען פרעגט אפ די ראיה. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא.